Acu d wagi? La ilaha illallah Muḥemmed Rasulillah, si Ɛessasen. Itbeɛ-iyi-d ula ar dagi. Alo. Acu tebɣiḍ? Aql-ik xeddim, ur stufaɣ ara, aql-ik xeddim. Ah. Rju kan. Ad k-d-iḍ ay mɛellem. Rebɛa cekkarin. Ay yerbeḥ, yerbeḥ. Ad ǧǧeɣ lxedma, aql-ik xeddim, ur stufaɣ ara. Aya ṣaḥa, ruḥ. Taswiɛt ad nemsefham, taswiɛt. Aya, ruḥ. Ṣaḥ. Atan umcum. Ini-ak d axeddam. Awah. Yettban kan akka tettqeṣṣir d tmeddakelt-is. Tessneḍ ad txedmeḍ? Txedmeḍ ssimil. Aql-iyi ɣur-m. Akken tasuli bébé. Alo. Lɛeslama a Lɛebba. Aḥeqq bac lhaq. Aql-i deg wasif. Aya, tgiṭart-iw. Am d-awiɣ taɣect? Ɣelbeɣ amur Ɛebdennur. Nniɣ. Acu? Bien sûr, am d-fliksiɣ. Am d-fliksiɣ 11000. Seg wul. Agad as-yettaf bac. Seg wul, imi ṣṣfan am waman. D axeddam ma tɛan Rebbi, d axeddam ma tɛan. Amɛellem, hagi-d, hagi-d tackarin ad ixleḍ. Wellah tessneḍ ad txelḍeḍ. Akken lḥaǧa, ya qebber terfeḍ ad d-yarag la vitesse. Ur ɛad kfiɣ ameslay, bum, tgul zdat. Ur twalaḍ ara kečč amek i sxurriḍeḍ, a bu xurriḍeḍ. Bien sûr, hedreɣ teddakkelt ya ḥbibi. Teddakkelt-ik. Déjà ur tekkit d Muḥend d acemma. D acemma? Sɛiɣ ara. Sɛiɣ ara, ha? Teddakkelt-ik ad tefliksiḍ agad Rebbi, ku ttakeḍ d acemma. Afliksi. Ay, sɛa lfayda. Rnu-d lbunus. Acemma, ad tesɛa lmenfaɛa. Tiqcicin ur sɛint ara. Akka ad hda tura. Ay, ddakkli. Ad tɛeggiḍ ɣef wacu ṣṣraḥ dak, la yefraḥ deg-i. Acu yefraḥ-agi? Asli-yi. Acu? Anda i tqerrec deg tiɣilt-ihin akk. Yiwet teṭṭef aɣerda. Ma tṣaydeḍ atan undiɣ-tt akken ad din akken taxemmucin akken. Ur ẓriɣ ara acu ad tečč. Ahat tedda dinuẓur. Ama d dinuẓur, am ddakkli ur as-yewwet s likor. Ɛsur. I ma ṭṭef ara? Ad nwet lmeqruṭ deg uxxam. Ad nwet lmeqruṭ. Nekk ad fesreɣ taḍuṭ. Akka nruḥ. Akka nruḥ, ihi. Ad nruḥ ad nessefqed. Aya. Ad nettkel ɣef Rebbi. Aya. Aya nruḥ.